Gudde Mëtteg, mir sinn erëm ënnerwee mat eisem Buch an haut si mer zu Keel a mir wëlle gär rausfannen, wat d'Léiffrächen eigentlech ass. Also et ass eng ganz schéi Plaz scho mol, dat entdeckt awer eréischt vill méi spéit. Mee an eisem Buch ass eng kleng Undeitung iwwer d'Léiffrächen, mee dat geet nach laang net duer. Mee duerfir si mer awer frou, dass mer en Expert bei eis hunn. An dat ass de Leo Weber. Hie wäert eis dann elo erzielen, wat dann hei dat Ganzt mat der Léiffrächen op sech huet. Gutt, wéi huet et sech mat der Léiffrächen hei um Bierg zu Keel? Déi ganz Saach vun der Léiffrächen ass ugaangen am Joer 1753. Du war de Schmatt Péppeng, deen huet hei op der Plaz vun der Léiffrächen geschafft an du huet e bei senger Aarbecht eng hëlze Statue vun der Muttergottes vun 30 Zantimeter Héicht fonnt an huet direkt eng kleng Nisch an de Fielse gehaen, wou en och dann d'Bildchen opgestallt huet. Säi Jong huet du dann och nach en eisent Gitter virdru gemaach. An dat Ganzt ass elo 267 Joer al, wou déi Veréierung hei stattfënnt. Am Ufank waren et d'Baueren, d'Handwierksleit, d'Doléiner, déi hei bei d'Léiffrächen eropkomm sinn, fir ze pilgeren. Am nonzéngte Joerhonnert sinn dann du d'Biergaarbechter komm, déi dacks vu wäit hier komm sinn, aus Italien an op ville Plaze vun Europa, déi sech hei niddergelooss hunn, dacks och ouni hir Familljen. An si hunn Zuflucht bei der Léiffrächen hei uewen um Bierg gesicht an si hunn si och als hir Schutzpatrounin erwielt. 1953 war den zweehonnertste Joresdag vum Opfanne vun deem Bildchen an de Poopst Pius den Zwieleften huet dann och der dem Votivbild dann och eng gëlle Kroun geschenkt an ass och si ass och domadder gekréint ginn. A säit 1953 huet de Poopst Pius den Zwieleften dann och d'Statue ënnert dem Titel vun Notre Dame des Mineurs gestallt, och deen Titel deen eis Par hei am Keeldall och haut och huet. Dat Bildche vun 30 Zantimeter héich, dat gëtt et net méi säit dem Joer 1901, wou d'Bildchen engem Feier zum Affer gefall ass. Déi Statue, déi haut hei steet an eiser Mariegrott, dat ass déi véiert, déi elo op dëser Plaz lo veréiert gëtt. Hei niewendrun steet da säit de fofzeger Joren hei uewen um Bierg och d'Biergaarbechtermonument. An do, dat ass e Monument, wou 19 Tafelen ubruecht sinn, wou déi 1482 Biergaarbechter ageschriwwe sinn, déi hei an eise Bierger, an eise Minièren hiert Liewen hu misste loosse bei hirer Aarbecht. A wéi gesot, haut, wéi et léif Traditioun ass, um Sonndeg nom 15. September, dem Gediechtnes vun de siwe Schmäerze Mariens, treffen d'Leit sech dann ëmmer all Joers hei zur hirer Wallfahrt. Oder wann de 15. Selwer op de Sonndeg fält, treffe mer eis natierlech um 15. September selwer hei uewen um Bierg. Madame Miny, Dir hutt eis virdrun erzielt, dass Dir scho ganz, ganz laang heihinner kommt. Jo, dat ass an de fofzeger Jore gewiescht. Do sinn ech mat mengem Papp op de Fussballsterrain gaangen, Fola kucken. An da si mir duerch de Bësch vun do heihinner komm. Dat war eng Traditioun fir hien, ëmmer erëm hei Käerzen brennen ze kommen. An Do an där eisener Dier, do waren just e puer sou kleng Dénge wou een eng Käerz konnt drastiechen. Mir hunn se awer an d'Eisen e wéineg Bougie lafe gelooss an dann drop gemaach, dann huet dat gepecht. Déi Dier war voll, voll Bougie, de Buedem voll an do waren nëmme just zwou Bänke vrun der Dier, wou ee sech konnt sëtzen. Do huet ee Leit begéint, déi op de Knéien do sutzen fir ze bieden. Dat sinn, wann Der hei kuckt, d'Monument, do si Jonker, ganz Jonker gestuerwen. Dee jéngste Mensch huet 16 Joer, déi schonn an der Galerie geschafft hunn. Dann hu mer jonk Pappen, Männer, déi d'Leit verluer hunn. An da sinn heihinner d'Mamme mat de Kanner biede komm, hoffentlech geschitt näischt, well eng Detonatioun, déi hunn d'Mënschen zerrappt. Déi, do sinn heiansdo déi Dénger vill ze vill fréi lass gaangen, gell, an da si se wierklech zerschellt ginn. Awer déi déif Gleewegkeet hei Trouscht ze fannen, well fréier war et eng aner Muttergottes ass wéi déi, déi elo do ass, gell, mee dat ass bewonnernswäert. An dat ass bei mir, dat huet mech esou geprägt, ëmmer erëm, mengem Papp sinn d'Tréinen d'Baken erofgelaf, wann en hei mat mir gebiet huet. An dat huet mech geprägt, fir an der Kierch ze schaffen, sech ze engagéieren, also. Benevol Saachen ze maachen an da Koschter ze ginn iwwer 20 Joer, dat ass déif sëtze bliwwe, gell. An hei hu mer e ganz flotte Grupp elo begéint. Ech mengen, déi sinn alleguerte mam Vëlo heihinner komm. Vu wou kommt Där dann? Vun Esch. Vun Esch? A wéi wäit ass dat da bis heihinner? Vill Bierger. A wee ka mer da vun Iech erzielen, firwat dass Dir haut heihinner komm sidd? Fir ze biede kommen. Fir ze bieden, jo. Vläicht kënnen déi Grouss och eppes soen, firwat datt se heihinner kommen. Vläicht kann ech fir direkt am Ufank eppes soen. Fir ze bieden, natierlech, si hunn och Recht. Mee mir wollte grad de Kanner, et si Kanner aus der Katechees, hei dës Plaz weise kommen, d'Léiffrächen. Ma ech fannen dat eng ganz flott Saach, dat doten. Mee sot emol, lo mol ganz éierlech, War et ustrenke fir heihinner ze kommen? Jo. Ah, awer een dee seet war ustrengend. Gutt léif Fräschen, mir ruffen zu dir, du Ursach vu Freed a vun Hoffnung. Léif Fräsche, mir ruffen zu dir, du Zeeche vun Déngscht a Bereetschaft. Léif Fräsche, mir ruffen zu dir. Oh, wat war dat doten awer erëm immens schéin! Eng impressionant Feier a vill Leit begéint, déi nach méi kéinten erzielen, wéi dat, wat mer elo konnte weisen. Et war richteg schéin an ech kann Iech nëmmen eent soen, Kommt heihinner, well dat hei ass wierklech eng ganz schéi Plaz. Jo, an domat soe mer Iech da fir haut Äddi. Äddi vu Keel, Äddi vun der Léiffrächen. A mir zwee, mir sinn op jidde Fall haut vill Neies gewuer ginn. Äddi alleguer!